USUKA asong atum CM Sarbananda Sonowal pen Minister Phani Bhusan Choudhury atum amephi kekai. Pistol pen pen inut abangphu kachingnang. Howraghat along kechengsi ST Morcha klembang amei kangni. Birta kelang abangphu bangphi don aphan setame nelihin pen adap keme kardom pajir-iklo, kardom. Karbi Anglong Live adap abirta along pen neli Sami Julie Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. BJP sorkar atum kachingthur amen pen rat aphan pamanghu pen hithi kulat along hormu hortar anam kapaso along abangke chelangdundesi songjapo atum ahem chepangtui ronglo pusi USUKA asong akoipi pon. Kedamtang Phaikuni niphai 18 arni Diphu rongsopi along United Students Union of Karbi Anglong atum Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal pen Assam Food and Civil Supply Minister Phani Bhusan Choudhury atum amephi kekai padopon. USUKA asong atum labangso asai kedeng pon nangkok atheke kachelar mate kachingthurpo asorkar amen pen BJP asongjapo atum ke ser anghoi ingni rongsi hormu hortar anam keso sining lekai aphi ta langdun pronglo. So BJP sorkar atum abangke ser anghoi cherailo. Ser anghoi cherai der aphi abangke alangtum abangke kachelar kevanji abangke heloving alamlo. Pini abangke theklong abangke lahai je kachelar kevanji labangso jitu alam chak abangke chetengne lapsi pini arni abangke kenangsot kecho juna hormu pen chenglok labangso abangke pini abangke jitu ana adoras keso abangke sining longle phokai so pini kadokave rat ta theklonglo. Lasi non BJP sorkar along songjapo atum kachelar asorkar pu amen pen keduk kelak arat atum aphan pamanghu hera arnivang monit atum kecho ahormu pen danglok ason ason ahormu anam kapajungji aphan langdun chari paprap nangji. Jongsi CM Sonowal pen Bhusan Choudhury atum ardi pipon pelang pulote kevangjilang arni ansose USUKA asong pen kachesong pangtang ponthu helang pusi USUKA amaiphu Bibison Teron ahin pen kether padopon. Roson Hanse report, Karbi Anglong Live. Diphu arongsopi kaparlo Diphu pen Lumding kacheleng anatthu 5 kilo along inut abangphu aphan Diphu police atum risim pen pen nep ingnang longchek. Diphu Police Station kaparlo Diphu pen Lumding kacheleng anatthu 5 kilo along kedamtang Phaikuni niphai 17 aningve inut Moniram Rongphar pu abangphu aphan risim pen pen Diphu police atum nep ingnang cheklo. Kachinidun ateng ke Diphu Police Station OC Chiraj Ingti japon linsi katarlip dam ahut Moniram Rongphar aphan ahem along amatsi nep ingnang damlo. Kenep ahut Moniram Rongphar arideng pen 22 pistol isi, walkie-talkie hini, pistol amu kereng, muthrok lapen charger heihui longpon. Moniram Rongphar police atum aphan kachikobir ateng ke ajirpo atum pen kenep kanghu lapen dokai asai keklemji aphansi kachesik pusi police atum pachinipon. Diphu Police Station along 220/2020 alam hot pabonponsi Moniram Rongphar aphan court along pon pen ni phli apharman police arideng chibiponlo. News report, Roson Hanse, Karbi Anglong Live. Lakha 10 Howraghat constituency arlo Howraghat BJP asai hem along kechengsi ST Morcha klembang amei kangni padopon. Kedamtang Phaikuni niphai 18 arni adap porphai 10 malom pen Howraghat ST Morcha klembang amei padopon. Bangso amei along Howraghat ST Morcha maiphu Sokuram Kathar pen kecharipon amei along alohi aman pen KAAC EM Khonsing Rongpi, Howraghat Municipal Board Chairman Protap Hendik, state pen kelang charidun abangphu Longki Phangcho pen danglok ongdung BJP klembang atum chetongdun. হ'ব লাগে, কেনে শক্তিশালী কৰিব লাগে সেই কথা আলোচনা কৰিছে। গতিকে 2 নম্বৰ, চৰকাৰ যিখিনি আঁচনি, বিশেষকৈ মানে মোদীজী, প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ মোদীজী যিখিনি আঁচনি মানে বৰ্তমান চলি আছে, সেইখিনি মানে বিতংকৈ প্ৰায় আলোচনা কৰিছে। আৰু মোৰ দৃঢ় বিশ্বাস যে প্ৰধানমন্ত্ৰী মোদীজীৰ যিখিনি আঁচনিসমূহ গণৰাইজে পাইছে, ৰাইজে পাইছে, অতি সন্তুষ্ট পাইছে। আৰু বিশেষকৈ মহিলাৰ ছেকশ্যনে খুব ভাল পাইছে। Howraghat ST Morcha amaiphu kaningjepon ateng ke Karbi Anglong arat atum akemang Hemprek kehang kapachunji aphan tame chesik chedangponbomlo. Lapen BJP asong ansose kepangtangponthuji aphan chethan chimunponsi ingsamjin pen mei pachunponlo. Lasi Hemprek abang ke nangpo pusi nelitum ST Morcha ahin pen ke pudunbomlo. Seta ako non abang ta lasonlo, itum Karbi Anglong pen, NC Hills pen MP ta hailo, MLA ta bangpho ta hailo, duita council ta BJP sorkar lo, seta damrok nang na. Nelitum ke chethekdun long ateng de. Ja nelitum abang ke non abang lasonlo, mane nelitum ST Morcha, mane homosti tinta ST Morcha dolo mati. Lasi nelitum abang ke Hemprek abang nangvekpo. Howraghat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live. Rongkhang constituency kaparlo Bhelapara High School pathu aklam along New Star Club atum kapatirpipon football kapathu kachepate angdung kiti kapathu along kapatirpi atum amatsi kehai anong-i dengponlo. Labangso football kachepate kedamtang Phaikuni niphai kre-throksi arnisi angdung kiti kapathu padoponlo. Angdung kiti kachepatepon along Handokhrok FC pen New Star Club atumsi chedaiponlo. New Star Club kapathu abangphu atum kethek lapen kangtang soi ajok goal kethom pen Handokhrok FC atum aphan chepahaiponsi kehai anong-i chepalongdunlo. Nong-e kapajir amei along MP Horen Sing Bey alohi sarpo aman pen chetongdunsi New Star Club atum aphan kehai anong-i trophy pen tangka pipajirdunlo. Lasonsi kerem atum aphan setame nong-e lapen tangka pipajirdunsi MP Horen Sing Bey ahin pen kehai atum aphan kurvangthu lapen kachoro pajirpon. Halapu kerem atum aphan setame kevangjilang arni ansose kabor-iponthuji aphan aning pathidunsi ingsamjin pen sai angdeng pachunponlo. Satgaon pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Phaikuni niphai kre-throksi aningve Hidipi Desoikro arong angden pangthekthekthe agari inut ariso aphan pakoi tekangbom. Tovar mepiklo pura gari motor thangbakde pachat thabaret nangne. Pachat pusitame bang aphan pasung tekang nangne. Lasonsi kedamtang Phaikuni niphai kre-throksi arni ajo apor malom komane pangthekthekthe atum inut ariso aphan pakoi tekangbomlo. Thang adai avepin pen apran kedam nangjui lake ningduk meme. Kachinidun ateng ke Dillai Police Station angkang Hidipi Desoikro arong chingdenchit alongsi bangso arisomar aphan kepakoi tekang. Kopai kelangno pen apran kedamjui arisomar amen ke Busing Tisso, arta ningkan 22 pusi pangthekpon. Lapen apo amen ke Klengdun Tisso henlo. Lapen apai amen ke Kave Beypi, ahem ke Hidipi Desoikro arong henlo. Kepho adim along police atum ta palidunsi postmortem aphan saidenglo. Lapen kapatong tekangvek atum aphan ke nep ingnang longlelang. Dillai pen Bijoy Rongpi, Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Angdung kiti kachepate along Thekere FC atum hini phaive mate 2-0 goals pen Monjir Reunited FC atum aphan chepahaiponsi kehai anong-e chepalongdunlo. Dima Hasao District Langkaron Constituency kaparlo Umrangso ahavar Arlong Ingnar kapathu aklam along Karbi Champion League atum kapatirpipon throk angdeng Karbi Champion League kedamtang Phaikuni niphai kre-throksi arni angdung kiti pathupon. Angdung kiti kachepate along Thekere FC pen Monjir Reunited FC atum angbongsi pathuponlo. Thekere FC kapathu abangphu atum kethek lapen kangtang munak ajok hini phaive mate 2-0 goals pen Monjir Reunited FC atum aphan chepahaiponsi kehai anong chepalongdunlo. Thekere FC anatthu pen Cheerful Hanse pen Stephen Hanse atumsi goal thapon pen methang aterang atum aphan amahang paklar. Nong-e kapajir amei along Garampani Sports Association amaiphu Chandan Hojai alohi sarpo aman pen chetongdun. Manpeng alohi GPSA akongchunbang Sarmin Timung, Umrangso amojadar Mensing Ronghi atum pen danglok KSA, DSU lapen Karbi so-arlo asong atum ta chetongdun. Angdung kiti kachepate along kehaidun Thekere FC atum aphan trophy lapen tangka 10,000 lapen kerem anong-e sitame trophy pen tangka 5,000 pajirpon. Laso angbong throk angdeng Karbi Champion League football kachepate along goals kethap ke-ongnan anong lake inutvet goals 16 kethap abangphu Jonison Durong aphansi pajirponlo. Ball kenep theknai anong-e Alvinus Engleng ove kimi mate arta kejunnai angbong pen ketheknai anong-e Leningjun Timung lapen bangso football kachepate along ketheknai anong-e lake Stephen Teron atumsi chepalongdun. Manjir Reunited FC versus Kethekguri FC Longru. So, today I'm so happy that many crowds are gathering here and guests are there and many publics are supporting their teams and we are so glad that many teams are participating in this Champions League, Karbi Champions League, and total teams are Umrangso pen Limson Ronghang, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, arni kimi.